Hingkai bayap song bahai tongmai norok kha khayo jotono kaham noi tongmai na hanoi hingkai asuk dini pore norok ni bagai tini videos namai tu kha amokai buskango koborok music video release na nai tongo enung ani gana phayo hinai o music video phai tongo o music video ti tinang explain videos nam tu kha norok ni buskango kata norok bo semana ni bagai ni sirani bising tui pudungma jora rama ang video ros nam tu malia tamnang eksa problem tongmani bagai ang video ros namna ni jora mayang tongha tini ang norok ni bagai videos nam tu kha ani gana phayo hine kokrok music video release na ni bukhak thang tongo gabon ti ang tini norok no full explain jai kharinai o music video channel release na hingkai anon his back youtube channel kenrok o channel norok o music video full no mannai gai norok channel link norok description mannai gai norok thangai visit khai dia channel tung norok o channel norok subscribe khai ja ko to gai norok subscribe khai di tam hingke borok jefro video upload khayo norok upload notification manmana hingke phaide chung o music video no chung kisisa clip chung nai nalenai abon pre chung teksa kok salene ola Kaya apsa norok video tuno gue pekana asuke na video nai thongnai khubu khana tongnai te nainani bo interest tangnai tamon hingkai o music video phai tongo norok jotono khalagai nasing tongbai de gai o music video nainani bagai phai tongo dakti norok dakti nok manai isa nasing tongde norok khalagai tongde gai support khai norok borok no gai chung support khai je borok bo music videos namna borok te fan manai gaon bagana chung borok no support khai nango gai bayap song tini bagai asung sinai katai bondong bagai yang buskang jefru music video nongkhana ni bokte jarrebo upload nang bonrong no explain khai ani youtube jing bai norok no bang sai khari nai ani channel lo tumung no katal no hakai norok subscribe khai de youtube nai to hakai norok subscribe khai de tai like khai de je tumung no facebook nai to hakai norok follow khai de like khai de tai share khai de gai tini bagai asunong nai norok malai nai next video bye bye